Oke teman-teman, kita tunggu truk sawit di tanjakan ini. Ini cuacanya panas ini. Ini tanjakan tidak panjang tapi tinggi. Biasanya suka angup di sini. Nah itu sudah ada suaranya. Wah ini kantor kayaknya nih. ADX. Oh muatannya peres saja. Wah ini Super HD. Wah kalau ini banyak muatannya ini. Bah. Gigi satu sepertinya. Ada Grand Max ini sambil kita menunggu mobil sawit. Bagus bos, bagus bos. Joki baru. Joki baru kah? Oh ganti joki nih. Wih kan main sekalinya ada yang senior ya. Ah ini kita lihat mobil sawit ini guys. Mantap. Aduh, piye Pir? Kimut-kimut. Senam jantung lah Pir. Oke, lanjut, hati-hati jalan. Jangan lupa subscribe sedulur, like, komen.
Terima kasih banyak, semoga terhibur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.